بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wagi d dders wis 10 di ddurus بيان بلوغ المرام من أدلة الأحكام للإمام ابن حجر العسقلاني. Di dders n wass-agi, إن شاء الله تعالى, ad nkemmel ad necreḥ yiwen lḥadit ɣef رفع الجنابة، يعني الحدث الأكبر أو الطهارة الكبرى. Mbeɛd ad necreḥ باب التيمم باختصار وبشكل مركز، يعني ma yella amdan ulac aman neɣ yesɛa leɛder, amek ara yexdem ttayammum. Dders ad yili xfif, إن شاء الله تعالى. Ad ken-smektiɣ, ay atmaten, di ayen d-nenna dders-nni iɛeddan, lislam yeḥreṣ ɣef nnaḍafa, ɣef tezdeg, ama di llebsa, ama di ṭṭabiɛa, di lbi'a, ama di mkul cay, deg umkan n tẓallit, di mkul makan, lislam حريص على الطهارة، على النظافة. الحدث الأكبر، neɣ umi qqaren الطهارة الكبرى، رفع الجنابة، tagi من نعم الإسلام علينا، d nniɛma si nniɛam n lislam, annu lɛebd ineslem yettẓallan, ma yella s lǧanaba, ad irfed lǧanaba, رفع الجنابة. Semḥet-iyi, tagi من نعم daɣ lislam, ahi d-beggneɣ aṭas n yemdanen, ḥayat-is kamel, siwa ma idewwec, neɣ teɣli-d fell-as lehwa, neɣ teɣli-d fell-as wedfel, neɣ acu, ad izizdeg iman-is u terbeḥ. Walakin lɛebd amẓallu, atan lislam daymen, yeɛni yeṭṭafar-it, itbeɛ-it, bac ad yili lebda zeddig, yeṣfa. Lɛebd mi yella s lǧanaba, yerfeɛ lǧanaba. Ila ḥadit أمنا عائشة، أم المؤمنين، رضي الله عنها وأرضاها، قالت، d acu d-tenna? كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا اغتسل من الجنابة. Amek yeɛni irfed lǧanaba, amek ixeddem ṭṭahara tameqqrant, umi qqaren lwuḍu ameqqran, amdan mi ara yili s lǧanaba, amek ara yexdem? Akka yexdem Nnbi صلى الله عليه وسلم, akka d-teḥka Sayyida Ɛica, tenna-d: يبدأ فيغسل يديه. Ad izwir, ad issired ifassen-is d imezwura. Tura tagini, ama amdan seg ubidun, neɣ si tbasant, neɣ la douche, ad d-ɣlin fell-as waman, ilaq ad yezwir deg ifassen-is, ad ten-issired. Mbeɛd, ثم يفرغ بيمينه على شماله، yeɛni ad istenǧi, ad istenǧi. بعد الاستنجاء، ثم يتوضأ وضوءه للصلاة. Ad yaɣ lwuḍu normal, am lwuḍu-agi n tẓallit, lwuḍu n tẓallit. Ad issired ifassen-is, tlata, imi-s, anzaren-is, udem-is, afus-is ayeffus, alamma d da, afus-is azelmaḍ, ad imseḥ aqerru-s akka, acebbub-is aqerru-s, مسح, وبعدين imeẓẓaɣ-is, ad nkemmel, ثم يتوضأ وضوءه للصلاة, lwuḍu-ines normal, mbeɛd, ثم يأخذ الماء, ad d-irfed aman, فيدخل أصابعه في أصول الشعر, ad izwir deg ucebbub-is, deg ucebbub-is, ad issired acebbub-is aqerru-s merra, akken ma yella, حتى إذا رأى أنه قد استبرأ, asmi iwala, yeɛni yessared akk aqerru-s swaswa, حفن على رأسه ثلاث حفنات، ثم أفاض على سائر جسده، ثم غسل رجليه. Melmi ifuk merra, ad iḍegger aman f yiman-is, xaṭer balak illa umkan ur t-wwiḍen ara waman, mbeɛd ad issired iḍarren-is, ad issired iḍarren-is d ineggura. Hata, lḥadit-agi ṣaḥḥa, yessufeɣ-it-id Limam Lbuxari akked Limam Muslim. فقه الحديث. D acu ara d-nejbed si lḥadit-agi? Lfaydat ad nejbed si lḥadit-agi n Islam. Lfayda tamezwarut, غسل اليدين, yeɛni amdan ad issired ifassen-is d imezwura qbel ad ibdu lwuḍu, amecṭuḥ neɣ ameqqran. Tagi d tamezwarut. Yella di ḥadit wayeḍ, ḥadit Maymuna, yenna-d ad t-issired snat tikkal neɣ tlata. Yeɛni ma tessardeḍ kan yiwet n tikkelt, maɛlic. Ma tessardeḍ berdayen neɣ tlata, ikun aḥsen, ama ixir akkenni. Nnuqṭa tis snat, ilaq الاستنجاء لإزالة yeɛni nnajasa. Amdan qbel ad irfed lwuḍu ameqqran, qbel ad yaɣ lwuḍu ameqqran, ilaq ad istenji. Ilaq ad istenji. Nnuqṭa tis tlata, من السنة تقديم أعضاء الوضوء قبل الغسل. من السنة, akka d-yenna Nnbi صلى الله عليه وسلم, akka yexdem bnadem ad yaɣ lwuḍu amecṭuḥ, normal, qbel ad yaɣ lwuḍu ameqqran, yeɛni qbel ad idewwec. Tagi d tis tlata. Tis rebɛa, bnadem yezmer ad izwir lǧiha tayeffust, mbeɛd lǧiha tazelmaḍt. Yeɛni, melmi i yessared aqerru-s merra, lǧiha tayeffust. Akka dagi, idmaren-is dagi, mbeɛd dagi afus-is alamma d da, mbeɛd deffir weɛrur-is, deg uzawur-is, ad ikemmel iḍarren-is akka alamma d ukessar, alamma yewweḍ ar tkeɛburin-nni, ur yessirid ara kan iḍarren-is. Mi ifuk lǧiha tayeffust, ad yuɣal ɣer lǧiha tazelmaḍt. Lǧiha tazelmaḍt merra, ur itettu ara dagi timiṭ-agi-ines. Ilaq, yeɛni, ad yerr kan cwiṭ afus-is, mebla ma yella iḍur iman-is, neɣ am wiyaḍ, yeɛni, yetcedded, yettceddid, alamma qrib ad ijreḥ iman-is. Xaṭi, ur ilaq ara ad isekcem kan aman ar timiṭ-is, d aya kan. Mbeɛd ad issired aḍar ayeffus, aḍar azelmaḍ, xlaṣ, atan ifuk lwuḍu-ines lakber. Yeqqim-d mas'alat ddelk, aḥukku-nni, xaṭer yiwen wass, yiwen n watmaten dagi, yenna-k yekcem kan di lebḥer, yexdem kan nniya, yekcem di lebḥer. Iǧuz. Lmuhim ad ixdem nniya, xaṭer mkul ḥaǧa lsas-is d nniya. Ama d lwuḍu amecṭuḥ, ama d lwuḍu ameqqran, ama d taẓallit, ama d zzakat, ama d Remḍan, ama d lḥiǧ, kulci yella laṣel n leɛmal-agi merra, lɛibadat, ḥadit n Nnbi صلى الله عليه وسلم i d-yennan: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Mkul ḥaǧa lsas-is d nniya. Yeqqim-d ddelk, ddelk Limam Malik. Limam Malik, ad yerḍu Rebbi fell-as, yenna-d d lwaǧeb ad tḥukkeḍ akka. Mi ddmeḍ akka aman-nni, ad tḥukkeḍ akka s ufus-ik, ad tḥukkeḍ. Ma d ǧumhur lɛulama, Limam Ccafiɛi, Limam Abu Ḥanifa, Limam Aḥmed, yenna-k xaṭi. Lmeṭlub lifaḍa. Lifaḍa, i d-yusan di lḥadit, أفاض على جسده, meɛna lisala. Lmuhim, ad iḍegger aman f yiman-is. Xaṭer yella wanda afus ur yettaweḍ ara, deffir beɛɛur ur yettaweḍ ara, ddem-d kan akka aman, ṭṭas, neɣ surtout la douche. Qqim ddaw la douche, aman d-ɣlin fell-ak, d aya. L'essentiel, تعميم الجسد بالماء. Ilaq lkura-inek, lǧasad-inek merra, ilaq ad ten-yaweḍ waman. Ama akka d-nniɣ bixtiṣar, mebla ma ṭewleɣ di lumuṛ, madam txedmem ǧemɛa ṣṣalawat. Ṭayeb a sidi, tura nekfa mewḍuɛ-agi n lǧanaba, ad nekcem di bab ajdid, bab ttayammum. Ttayammum ay atmaten, ilaq ad neḥṣu belli ccreɛ-nneɣ yebna ɣef kra n lusus. Parmi lusus-agi, yiwen n lsas isem-is التيسير ورفع الحرج. Yeɛni, Rebbi subḥanu iyesser fell-aneɣ lɛibada, iyesser fell-aneɣ ddin, ur ira ara di ṭṭiq, di lḥaraǧ. Llant layat i d-ihedṛen ɣef ccɣel-agi, ɛla kulli ḥal, di lmebda-agi. Matalan, imi d-yenna Rebbi di Lqur'an Lkarim: وما جعل عليكم في الدين من حرج. Ulac lḥaraǧ di ddin. U yenna daɣ di laya tayeḍ, yenna-d: يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا. Rebbi subḥanu yebɣa ad issixfef fell-awen, u lɛebd ixleq-it Rebbi d ḍɛif. Llant aṭas n layat, aṭas n laḥadit, minha ḥadit Nnabi صلى الله عليه وسلم, yenna i Muɛad ben Jabal akked Abi Musa al-Acɛari, mi ten-iceggeɛ Lyaman, yenna-yasen: يسرا ولا تعسرا. Yessert f yemdanen, ur ilaq ara ad tceddem f yemdanen. وبشرا ولا تنفرا. Ssefṛeḥet imdanen, ur ten-sseqraḥet ara, ur ilaq ara ad ten-tesbeɛdem si ddin, neɣ ad teskerhem fell-asen ddin. Ma yella ddin-agi, yeɛni ad tceddem f yemdanen, ad uɣalen ad beɛden si ddin, ad kerhen ddin. Tigad-agi d lwaṣaya n Nnabi صلى الله عليه وسلم. Walɛulama ssufɣen-d qawaɛid, jebden-d kra n lqawaɛid, منها قاعدة الحرج مرفوع. الحرج مرفوع. Qbel ad d-iniɣ aḥkam n ttayammum, ad d-iniɣ, ma yella yiwen deg-neɣ, matalan, yehlek, ur yezmir ara ad itweḍḍi s waman isemmaḍen. Surtout deg wussan-agi n ccetwa, ur yezmir ara. Ahat ara as-nini, eǧǧ taẓallit ar teḥluḍ, akken xeddmen kra n yimdanen. Neɣ ad as-nini, ḍebber aqerru, tweḍḍi walu kan s waman isemmaḍen, ambeɛd, ma tewɛer ccetwa, ad d-tefk adfel. Ma aṭas ad temmteḍ, oui le problème, normal. Neɣ ad k-yawi ɣer les urgences. Wagi d abrid. Neɣ ad tafeḍ yiwen bac ad yawi luḍu, yella umkan-nni yuggad, imma yuggad f yiman-is, yuggad lewḥuc, neɣ, smeḥt-iyi, yesɛa, yeɛni yuggad f arraw-is, yuggad f lwacul-is, yuggad f cci-is, yesɛa cci, yesɛa, yuggad fell-as, bac ad iruḥ ad d-yawi aman, amkan-nni anda llan waman, yuggad ma iruḥ ad d-yawi aman, ad yaɣ luḍu, cci-nni-ines ad s-iruḥ, ad s-yettwaker, neɣ ur ẓriɣ acu ad s-yeḍru. Yuggad, yella ɛamil xawf. Neɣ tella daɣ ssabab tayeḍ, ad tafeḍ yiwen ikker-d s lǧanaba. Ikker-d s lǧanaba, lukan ad iruḥ ad isseḥmu aman, neɣ ad iḍebber aman, ukada, ad as-iruḥ lefcal. Ad s-truḥ tẓallit, ad iruḥ kullec. Amek ara yexdem? Ahat tara ad iruḥ ad iteyemmem s tayemmum s uẓru, mbeɛd ad ilḥeq lweqt n tẓallit, neɣ ad iruḥ braḥtu, ad d-yawi aman, ad yesseḥmu aman, simi d-ḥman, neɣ ad yexdem la chaîne, tikwal ad xedmen la chaîne di lbaṭimat, mi aṭas i nsen i llan, ad s-tweḍḍin ukada, simi ara d-yaweḍ ddala-ines, nnuba-ines, icreq-d yiṭij, dayen. Xlaṣ. Ṣafi akk lumuṛ-agi, neɣ ad tafeḍ yiwen ad iruḥ ad yaɣ luḍu, kini wali. Bac ad dewceɣ, ulac lweqt, ila amek ara xedmeɣ, ad ruḥeɣ lxedma. Ur ttẓallaɣ ara tameddit, incallah. Tameddit mi d-yusi lxedma, ad idewwec bien à l'aise, u ad yeẓẓal tiẓulla-is. Tigad-agi ur lhint ara. Ccreɛ yefka-yaɣ-d tawwurt, yefka-yaɣ-d tayemmum. Illa wayeḍ nniḍen, smeḥt-iyi, mačči yiweḍ, aṭas n lɣaci mi yekcem sbiṭar, surtout imuḍan ikecmen di sbiṭar. Ad yaweḍ ɣer sbiṭar, ma yeqqimen ssmana, neɣ yeqqimen 20 yum, neɣ aggur, ur yettẓalla ara. Nekk akk neṣḥeɣ ay atmaten, mi teẓram yiwen di sbiṭar, steqsit-t. Ayen steqsaɣ nekkini, ɛudmi muqeltan, smeḥt-iyi, aṭas n yemdanen taẓallit-agi walu. Aneggaru ssebt-agi iɛeddan. Steqsaɣ-t, inna-k aql-i sbiṭar twalaḍ, d amuḍin, inna-d lqebla. Awel ḥaǧa i d-ifka d tagi, subḥan Allah. Inna-k d lqebla. Inna-k ameṭreḥ-iw ila kan xedmen-iyi sérum ɣer lɣerb direct, mačči ɣer lqebla. Inna-k ṣafi, madam lqebla, ur zmireɣ ara ad qebleɣ taẓallit, yerna tikwal aman llan, tikwal ulac, nekk d amuḍin, aha kan ar d-awḍeɣ s axxam. Tagi ssebt-agi kan, mačči aṭas aya. Icbi Rebbi akken ma nella, neẓra, neḥṣa, aṭas n yemdanen ttferriṭen di tẓallit-nsen di sbiṭar. Ad k-d-yaf 20 n ssebbat. Ad k-yini nekk d amuḍin, xedmen-iyi sérum, mačči ɣer lqebla i iqebbel umeṭreḥ-iw, ulac aman di sbiṭar, ur zmireɣ ara rrukuɛ, ur zmireɣ ara i ssuǧud. Ad k-d-yawi acḥal n ssebbat. Ssebbat-agi merra ur sɛint azal di ddin. Ini-as, ya xuya, mi d-tewweḍ lweqt n tẓallit, ddem-d aẓru, teyemmem. Tura ad d-necreḥ mbeɛd amek ara yettayemmum. Mi tetteyemmemeḍ, ẓẓal akken telliḍ. Ma tzemreḍ s ibeddi, s ibeddi. Ur tezmireḍ ara, s tɣimit. Ur tezmireḍ ara, walu kan akka sufella umeṭreḥ. Mi d-tenniḍ Allahu Akbar, ad d-teɣreḍ Lfatiḥa akked tsuret, rrukuɛ, rkeɛ akka cwiya, سمع الله لمن حمده، ربنا ولك الحمد, mbeɛd ssuǧud, rnu kan akka cwiya, cwiya kan akka. Ayen umi tzemreḍ, ur k-ikellef ara Rebbi subḥanu akter n tezmert-ik. Lqebla, ma ur tezmireḍ ara, ila umuḍin ihelken meskin bezzaf, ur izmir ara ad yerr lqebla. Akken i t-yuɣ lḥal. Yuɣ-it lḥal akka, normal. Dagi lɛulama nnan-d, dagi qqaren-as تخفيف الإسقاط. D acu i d تخفيف الإسقاط? Lmeɛna-is, Rebbi ur k-ittḥasab ara ɣef lqebla. Mačči am tura yiwen ṣṣeḥḥa-is ad iẓẓal ɣer lqebla. Ur iẓẓal ara akka ɣer lɣerb neɣ ɣer lǧanub neɣ anda yeẓẓal. Ilaq ad iẓẓal ɣer lqebla. Ima yella yiwen d amuḍin, neɣ yesɛa lɛuder, ad tafeḍ win di l'avion, di l'avion neɣ di lkar. Ad tafeḍ yiwen iruḥ sagi seg Iɛeẓẓugen, ad iruḥ ɣer Tizi Uzzu, neɣ ad iruḥ ɣer Lezzayer. Simi yewweḍ sya ɣer Friḥa, neɣ sya ɣer Tabuqirt, idden ccix lefcel. Ad s-yini i ucufur gari. Awah a Rebbi, ad tgarim, awah a Rebbi. Tagi risalet i d-ceggɛeɣ, yeɛni, smeḥt-iyi, xaṭer d taẓallit, d taẓallit. Llant ccuɛub anda tamsalt-agi ulac deg-s lɛeb. Lweqt n tẓallit ad igari. Ad ẓallen lɣaci, à l'aise, ad ẓallen, ad ẓallen. Balak yiwen ulac aman ad iruḥ ad itiyemmem dinna kan, mačči dɣa ad iruḥ ad yaɣ luḍu, ad qqimen lɣaci ad ẓallen deg iberdan. Xaṭi, ur d-neqqar ara ur nettili ara extrémiste. Ur d-neqqar ara ad iqqim 40 dqiqa bac ad ẓallen lɣaci. Izmer ad iqqim waḥed 4, 5 dqayeq faqat. Ur testahel ara tẓallit ad neqqim fell-as 5 dqayeq? Testahel, icba ya Rebbi. Ṭayeb a sidi, ma ḍḍuruf-agi-nneɣ ak ur yettgari ara, lukan tessineḍ gari, terwi fell-ak, ya xuya, ẓẓal daxel ukersi-ik. Akken telliḍ. Sufella ukersi-ik, ẓẓal, ɣas lkar truḥ akka ɣer Lezzayer, nekk ad ẓẓalleɣ normal, normal. Ad ẓẓalleɣ, lqebla tesqeḍ. Neɣ lɛebd di l'avion. Ila di l'avion. Ur s-qqar ara i lkumanḍun akka, leɛnayet-ik, err-itt kan akka lqebla, l'avion-nni. Err-itt kan 4 n ssaɛa, mi kfiɣ taẓallit, mbeɛd, ur k-yettaɣ ara awal, parce que l'avion tesɛa xeṭṭ ssayr, tesɛa la destination, ur yezmir ara, llant labraj, la rraqaba, dinna lfiqh yenna-yak, tagi qqaren-as texfif al-isqaṭ. Neɣ ad d-tafeḍ iman-ik deg yiwen wemkan ur teẓriḍ ara lqebla, tkecmeḍ tamurt ur tessineḍ. Ad tawḍeḍ l'hôtel, ad teqsiḍ balak ulac wa k-d-yinin, tewwḍeḍ f 2 n ṣṣbeḥ neɣ acu, ulac, ṭṭsen akk, ulac, ulac. Lɛalamat, llant les hôtels anda ketben lqibla, ittijah lqibla, llan wiyaḍ wellah walu, terbeḥ. Am akken mačči ddawla tineslemt, am akken normal. Alors dinna, ijtahid, ijtahid, bac teḥṣil lqibla, mbeɛd anda terriḍ, ncallah, فتم وجه الله كما قال القرآن الكريم. Ṭayib, ad kent-iniɣ wigad-agi yettruḥun ɣer sbiṭar, ma tufam yiwen, yeɛni ur yettẓalla ara, ur s-ttawi ara tteffaḥ neɣ lbanan, awi-yas asaci n yeẓra. Cfut-as i lwaṣiyya-agi. Asaci n yeẓra, awi-ten sagi seg Iɛeẓẓugen, iẓra-nni, Allah, Allah. Awi-yas-ten, ini-as i leɛnayet-ik. Sya d asawen, ad k-d-awiɣ tteffaḥ, pas de problème. Walakin mi aẓru-yagi, ṭṭef yiwen, efk wiyaḍ, wigad i k-yecban, wigad-agi yeqqimen di sbiṭar, taẓallit fkan-as lkunji sans solde. Akin ad uɣaleɣ s axxam, waṭas i yemmuten di sbiṭar, am akken teẓram, si sbiṭar s aẓekka. Ha-t-an taẓallit ur tt-yewwi ara, Rebbi yenna-d: "واعبد ربك حتى يأتيك اليقين", taẓallit ur tesɛi ara lkunji. Haka. Ṭayeb, tura mecruɛiyat ttayemmum. Ttayemmum ṣafi yesɛa ssebbat, yesɛa ssebbat, nna-tent-id. Lmecruɛiyya-ines, ansi d-yusa? Yenna-d Rebbi di Lqur'an, fi surat Lmaida, layat tis 5, tis 6, yenna-d: "وإن كنتم مرضى أو على سفر", wa yefka-d lehlak, neɣ ṣṣfer, ila axirih, "فلم تجدوا ماء". Ma ur tufim ara aman. Tufim ara aman? Da, "فتيمموا صعيدا طيبا". Akk ayen d-yusan ɛla wejh l-ard, di lqaɛa n Rebbi subḥanu, ama d aẓru, ama d akal, ama d ssiman, ama ayen d-yusan akk sufella lqaɛa n Rebbi, الصعيد الطيب. "فتيمموا صعيدا طيبا". D acu ara nexdem? Rebbi yenna-d: "فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه". Akka, tagi d laya. Ad nuɣal ɣer lḥadit. عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, d acu d Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, حديث جامع, yenna-d: "أعطيت خمسا", yefka-yi-d Rebbi xemsa, xemsa lxiṣal, xemsa lxeṣlat, "لم يعطهن أحد قبلي". Yeɛni, xemsa-agi d-yefka Rebbi i Muḥemmed صلى الله عليه وسلم, ur tent-yefki ara i lanbiya imezwura. Subḥan Allah. Yakk lanbiya imezwura merra, ur sen-yefki ara Rebbi subḥanu xemsa lxeṣlat-agi i yefka i Nnbi Muḥemmed صلى الله عليه وسلم. Tamezwarut, yenna-d: "نصرت بالرعب مسيرة شهر". Inṣer-it Rebbi subḥanu s rruɛb, yezreɛ-it deg wulawen n yiɛdawen, lmasira n waggur. Ayɣer d-nnan aggur? Xaṭer akk iɛdawen i s-d-iḍewren Nnbi صلى الله عليه وسلم, win ibeɛden akk, aggur i yebɛed fell-as. Zik ḥettben, mačči s les kilomètres, mačči s les kilomètres. Lmasafa akka, مسيرة شهر, am nekni ifellaḥen, ad k-yini, akal-ihin, tamurt-ihin, deg-s 5 ayyam n tkerza, mačči s lhektar, neɣ s lmitrat, mètre murabbeɛ, neɣ acu. Ad k-yini 5 ayyam n tkerza s tyuga, neɣ s utraktur, neɣ akka ḥettben, akka. Tagi d tamezwarut. Tis snat, "وجعلت لي الأرض مسجدا وطهورا". Lxir a rrbeḥ, Yeɛni lqaɛa n Ṛebbi, iǧɛel-itt Ṛebbi subḥanahu i Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam akked lumma-is masǧid. Masǧid. Mačči am ṣḥab lmasiḥiyin neɣ lyahud, neɣ sɛan amkan anda ara ɛebden, di l'église. Nekkni xaṭi, lumma tineslemt, anda akka, ḥaqiqatan, leǧwameɛ d ixxamen n Ṛebbi subḥanahu, وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا, sɛan lḥurma-nsen, sɛan amkan-nsen, sɛan lqima-nsen, leǧwameɛ, yaqinan. Akal akken yebɣu yesɛa azal, ama txedmeḍ deg-s ttjara, ama tebniḍ i ssekna, i tnezduɣt, ama i tfellaḥt, ama yesɛa azal, ama i lakulat, ama, walakin yesɛa azal akter wemkan-nni ideg yebna lǧameɛ, anda Ṛebbi subḥanahu yuɛbed. Tura amxam-agi, amkan-agi din, Allah ibarek, lǧameɛ-agi, akal-agi yesɛa azal ɣer Ṛebbi subḥanahu akter yakk les activités wiyaḍ, neɣ nnacaṭat tiyaḍ, xaṭer d amkan-agi ad ẓẓallen dagi yemdanen, ad ḍekkren Ṛebbi, ad ɣren Lqur'an, ad sejden dagi, akka alma tenger ddunit. Ha-t-an. Walakin, ma yuɣ-ik lḥal di berra, ad tkerzeḍ, ad tleqḍeḍ azemmur, di ṣṣfer, anda k-yuɣ lḥal ẓẓal. Mačči alamma truḥeḍ ɣer lǧameɛ, akk lqaɛa n Ṛebbi merra, iǧɛel-itt Ṛebbi, akka d-yenna lḥadit: وجعلت لي الأرض مسجدا وطهورا. D lǧameɛ akk lqaɛa n Ṛebbi. Anda tẓulleḍ, ad tt-yeqbel Ṛebbi. وطهورا, lmeɛna-is akka s laya, فتيمموا صعيدا طيبا. D ṭṭahur, d ṭṭhara. Yeɛni, tzemreḍ ad tettiyemmemeḍ s wakal neɣ s weẓru bac ad teẓẓalleḍ. فأيما رجل من أمتي أدركته الصلاة فليصل. Yiwen seg yergazen si lumma tluḥeq-it-id tẓallit, ad yeẓẓal anda t-yuɣ lḥal. Bien sûr, di meqqer kan amkan zeddigen. Mi d-nniɣ awal-agi mačči nefser di ddurus-nni iɛeddan, u mazal ad nedres, ncallah, di ddurus i d-iteddun, ɣef tẓallit, ila axirih, ad nehder fell-as, ṭaharat lmakan, wa hakada. Tis tlata i yefka Ṛebbi i Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, i tt-yefka i wiyaḍ: وأحلت لي الغنائم ولم تحل لأحد قبلي. الغنائم ما يؤخذ عنوة من العدو. Yeɛni, mi ara yili lǧihad lmecruɛ, lḥerb lmecruɛa, gar Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, inselmen akked lkuffar, mi ten-ɣelben yinselmen, sɛan lḥeqq ad awin lɣanaim-nsen, ama d ddheb, ama d lfeṭṭa, ama d ssuyuf, ama d ileɣman, ama uɣalent d leḥlal i Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam akked lumma-is. Tagi, yenna deg yiwen lḥadit wayeḍ, llan lanbiya, Ṛebbi yumer-iten s lǧihad, lɣanaim, yenna-yasen ala. Walakin, i Nnbi Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, daɣ i lumma-is tabaɛen, lǧihad ma'mur bihi, bccuruṭ-ines, u daɣ lɣanaim mubaḥa fi cerɛ Llahi ɛazza wa jall. Tis rebɛa, وأعطيت الشفاعة، وأعطيت لي الشفاعة. Meɛnah, tagi lmeqsud akka d lɛulama lḥadit, ccafaɛa lɛuḍma, neɣ ccafaɛa lkubra, d Nnabi Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, d netta i d ccafiɛ lmudnibin. Tamacahut-agi tesɛa di lḥadit wayeḍ, ḥadit muṭawwel, anda wigad akk iḥeṣlen, iweqɛen, iweḥlen di laxert, yeɛni tenwi fell-asen lḥala, ad ttqelliben anda ruḥen. Ad ruḥen ar Adem, ad s-qqaren: "Ya Adem", ad ssirqeqen ul-is, ad t-id-ssiḥnen: "Ya Adem, kečč d baba-tneɣ, kečč d amezwaru i d-ixleq Ṛebbi subḥanu, d keččini abu lanbiya, d keččini kada, d keččini kada, aql-aɣ deg yiwet n yir ḥala, ḍleb Ṛebbi subḥanu bac ad aɣ-isemmeḥ." Ad s-yini: "Nekkini, kečč lliɣ di lǧennet", ad s-d-yeḥku tamacahut-is, ad d-yefk lɛudr-ines. Mbeɛd yumer-iyi-d Ṛebbi subḥanu ad ččeɣ akk si lǧennet siwa seg yiwet n ttejra, ɛṣiɣ Ṛebbi subḥanu. D acu-t s wudem ara qableɣ Ṛebbi subḥanu? Ad s-yini: "Ruḥet leflani", ad ten-iceggeɛ matalan Ibrahim Lxalil, Ibrahim Lxalil ad ten-iceggeɛ ar Nuḥ, wa ad ten-iceggeɛ ar wa, alamma tewweḍ ɣer Sidna Ɛisa, ad s-yini: "Ruḥet ar Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam." Lḥadit-agi kac nhar ad necreḥ, in ca Allahu taɛala, sagi yefka-yas Ṛebbi subḥanu, ṣaḥib ccafaɛa lɛuḍma, Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Tis xemsa, taneggarut: وكان النبي يبعث إلى قومه خاصة وبعثت إلى الناس عامة. Yakk lanbiya imezwura iceggeɛ-iten-id Ṛebbi i lqawm-nsen, i lumma-nsen faqat. Qal matalan Sidna Yunes i lqawm-ines, Sidna Luṭ kif kif, Sidna Nuḥ, Sidna Hud, Ṣaleḥ, Musa, Ɛisa, akken ma llan. Iceggeɛ-it-id i lqawm-ines yellan di lweqt-nni. Walakin Muḥemmed صلى الله عليه وسلم iceggeɛ-it-id Ṛebbi إلى الناس كافة، وصدق الله إذ يقول: وما أرسلناك إلا كافة للناس. Winna daɣ bac i nwala dira في آية أخرى: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. رحمة للعالمين. Tura atan fkiɣ-d ccerḥ mubaṣṣaṭ lḥadit-agi, tura fiqh lḥadit. Ad nejbed si lḥadit-agi, am akken Ṛebbi subḥanahu yenṣer Muḥemmed صلى الله عليه وسلم بالرعب, lxewf i yezreɛ deg wulawen n yiɛdawen, مسيرة شهر, lumma tineslemt ma tuɣal ɣer ddin, teṭṭef di Ṛebbi d Nnbi, kadalika ad s-yefk lhadiya-agi, ad s-yefk nneṣr, ad inṣer Ṛebbi lumma s الرعب بدون أي شيء واحد آخر. Tis snat, جواز أداء الصلاة في كل مكان. Di lard irkelli tǧuz, am akka d-necreḥ, ad iẓẓal umdan, anda tẓulleḍ Ṛebbi ad tt-yeqbel, ddaw tzemmurt, di lqaɛa, di tkerza, anda telliḍ, Ṛebbi ad tt-yeqbel. Tis tlata, مشروعية التيمم. والتيمم يرفع الحدث مثل الماء. Am aman. Xaṭer kra n yemdanen ttẓallan acḥal aya, 40 sna d taẓallit. Ami d as-tenniḍ, tiyemmem, awa, amek Ṛebbi yenna-d s waman, acu d-teqqareḍ? Ṛṛuxṣ-agi ur t-qbilen ara yemdanen. Lukan as-tiniḍ, xdem akka txedmem ass-agi, Allah ibarek, ad tjemɛem ṣṣaf, yezmer ur iqebbel ara. Akka, wayeḍ as-tiniḍ ad truḥeḍ ɣer Lezzayer, ad tẓalleḍ lqeṣr u lǧemɛ. Yeɛni, tezmer ad tẓalleḍ ṭṭhur snat ṛekɛat, lɛaṣer snat ṛekɛat, mačči ṛebɛa ṛebɛa, simplifié. Akini, ẓẓay, ẓẓay, amek ara yeẓẓal ṛebɛa dɣa d snat. Daɣ tayemmum, as-tiniḍ tayemmum akini amek, wellah ar ẓẓayet. Taẓallit-nni ẓẓuleɣ s tayemmum, s weẓru, ḥulfaɣ am akken ur tt-yeqbil ara Ṛebbi subḥanahu. U tagi, aytmaten, ccuɛur-agi diri-t. Aweḍ Ṛebbi d-yennan. Madam d Ṛebbi d-yennan, d Nnbi i d-yennan صلى الله عليه وسلم, frat. Ur d-nettawi leḥkam s lmux-nneɣ, neɣ les sentiments-nneɣ, neɣ, non. Ma yella win yesɛa sentiment-agi ur iṣeḥḥa ara. Ma yesɛedda-t deg uɣerbal n ccṛeɛ, ccṛeɛ ur t-iqebbel ara. Ur d-qqar ara amek ad tt-iqbel Ṛebbi s weẓru. Ad tt-yeqbel parce que d tid-yennan. L'essentiel, ad tesɛuḍ leɛder. Hata. Ṭayyeb, walakin, smeḥt-iyi aytmaten, amek ara neẓẓal? Tura matalan yiwen yesɛa leɛder. Hal tara, mkul taẓallit ad s-ixdem tayemmum, neɣ ad iteyemmem si lɛaṣer, ad iqqim alamma d lɛica? Lǧawab, Limam Ccafiɛi akked Limam Malik nnan-d: لكل فريضة تيمم واحد. Yeɛni, idden ccix lmeɣreb, teyemmem. D aya. Ula ma ur k-yexṣir ara tayemmum-nni, mi d-iwweḍ lɛica, ɛiwed i tayemmum wayeḍ. Mkul taẓallit s tayemmum-ines. Lfariḍa. Mi tẓulleḍ lfariḍa, ma d nnafila, ẓẓal acu tebɣiḍ. Tura, matalan, yiwen deg-neɣ iẓẓul s tayemmum lɛica, matalan. Iteyemmem iẓẓul lɛica. Yebɣa nnafila, yebɣa ad iẓẓal 20 rrekɛa, 40 rrekɛa, ad t-iẓẓal s tayemmum-nni kan lɛica. Mačči mkul taẓallit, ama d lferḍ, ama d nnafila, s tayemmum, xaṭi. Mkul fariḍa s tayemmum-ines. Wayen kan, Limam Abu Ḥanifa, Lḥanafiya, nnan-d xaṭi. Nnan-d: يؤدي بالتيمم الواحد ما شاء الله من الفرائض والنوافل. Lmuhim ur k-ixeṣṣer ara tayemmum. Yeɛni, yiwen deg-neɣ ma yella yesɛa leɛder, d lehlak, neɣ akka d-nniɣ yesɛa leɛder, yeẓẓul lɛaṣer s tayemmum, ur s-yexṣir ara tayemmum-nni. Ur iruḥ ar les toilettes, wacu d-yeffɣen seg-s normal, ulac nnaqiḍ min nnawaqiḍ, nnan-d lɛulama, نواقض الوضوء هي نواقض التيمم. Alors dagi, aytmaten, izmer yeṭṭef tayemmum-nni alamma s-yexṣer. Ma ur s-yexṣir ara normal. Am akken yezmer ad iẓẓal lmeɣreb, lɛica, snat n tẓulla, ad tent-iẓẓal s yiwen tayemmum. Abu Ḥanifa yessewseɛ. Netta acu d-yenna? Yenna-yak nekkini walaɣ ḍahir lḥadit. Lḥadit yenna-d f tayemmum, والتيمم يرفع الحدث am waman, normal. Am win akken yuɣ lwuḍu, ur s-yexsir ara lwuḍu, ad yeẓẓal akk tiẓulla. Kif kif, ixdem tayammum, madam ur s-yexsir ara tayammum, taẓallit i d-yusan, s-yeẓẓal, wassalam. Nnuqṭa tis rebɛa, يشترط دخول الوقت. Yeɛni, ilaq ad ikcem lweqt. Mačči matalan yiwen deg-neɣ ilaq ad iteyemmem, ad iteyemmem qbel lmeɣreb s nneṣ n ssaɛa. Ad iteyemmem, ad ikcem akken, xaṭi. Ilaq alamma ikcem lweqt. هذا الرأي الأقوى, رأي جمهور الفقهاء d wagi. Ama d Limam Malik, ama d Limam Ccafiɛi, d Limam Aḥmed, nnan-d mi yekcem lweqt. Mi yekcem lweqt, teyemmem, mbeɛd ẓẓal f yiman-ik. ما يصح به التيمم, nebder-it di lbidaya, nenna-d ama d كل ما هو أجزاء الأرض, ama d akal, ama d aẓru, ama d ssiman, إلى آخره. Xaṭer lḥadit waḍeḥ, والآية daɣ waḍḥa, Rebbi yenna-d: فتيمموا صعيدا طيبا. Tura كيفية التيمم. Dagi aytmaten, yella yiwen uṣeḥbi, Ɛemmar ben Yasir, ad irḍu Rebbi fell-as, yiwen wass i tt-id-yeḥka, yenna-ak: بعثني النبي صلى الله عليه وسلم, iceggeɛ-it ar yiwet n tɣawsa, في حاجة, ad d-yeqḍu yiwet n tɣawsa, yenna-ak: فأجنبت, yella s lǧanaba, yella s lǧanaba. Mbeɛd yeẓra belli, yenna-d: فلم أجد الماء, ur ufiɣ ara aman, ur ufiɣ ara aman. Yenna-ak: فتمرغت في الصعيد كما تتمرغ الدابة. Netta yeɣra laya, Rebbi yenna-d: فتيمموا صعيدا طيبا. Netta ar ass-a wigi fehmen akka-yi. Yerra iman-is deg wakal. Tfehmeḍ amek? Am akken, أكرمكم الله, ddabba ma teṭṭes akken di lqaɛa, ad tesneqlab, ad tessin. Akken i yexdem ula d netta. Tura yeḥseb tayammum-agi, am akken aman ilaq ad awḍen akk, ṣafi ilaq ula d akal ad yaweḍ akk. Dɣa yerra iman-is daxel n wakal, ay yettegliliz, yeɛni daxel n wakal, yenna-ak: كما تتمرغ الدابة. Netta i d-yeḥkan. Yenna-ak: asmi wwḍeɣ ɣer Nnabi صلى الله عليه وسلم, ثم أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم، فذكرت له ذلك. Yeḥka-yas tamacahut. Yenna-yas: nekk tceggɛeḍ-iyi, yeḍra-yi kada wa kada, amek ara xedmeɣ? Ṭebbqeɣ kan aya direct, mrareɣ daxel n wakal akkenni. Mbeɛd Nnabi صلى الله عليه وسلم yeḍsa, yeɛni, amek yeɛni s nniya i yexdem? Yenna-yas: إنما يكفيك. Yefka-yas-d amek. Amek yexdem مباشرة. Tura magi, ad t-nerr d aẓru. Yenna-yas, akka, aywa. Yenna-yas, ad tewteḍ akka s ufus-ik, akka. Ama d aẓru, ama d akal. Ama d aẓru, ama d akal. Maɛlic, ad t-nerr akka, maɛlic. Ama d aẓru, ama d akal, s ufus-ik. ضربة واحدة، ضربة واحدة. Ubeɛdin, ifassen-ik, ad tmesḥeḍ akka ifassen-ik, akka, ifassen-ik. Mbeɛd, aqadum-ik, udem-ik. D aya, d aya فقط. Walḥadit-agi iṣeḥḥa. Hata. Walakin, smeḥt-iyi, yella daɣ lḥadit wayeḍ, yessufeɣ-it-id Limam Ddaruqutni, acu d-yenna? Yenna-d: التيمم ضربتان، ضربتان. Snat. ضربة للوجه وضربة لليدين إلى المرفقين. Hata. Ṣafi, lḥadit-agi yerna-d ayen nniḍen. Meɛnetha, ad txedmeḍ akka s akal, yiwen ufus, akka, akka, i sin ifassen, udem-ik, mbeɛd tis snat ifassen-ik, akka, alamma d da, afus-ik alamma d da, afus-agi daɣ azelmaḍ alamma d da. Ṣafi, yiwen lḥadit yenna-d alamma d da, d aya, lḥadit wayeḍ yenna-d alamma d lmirfaqin. Tura ay atmaten, dagi lɛulama d acu d-nnan? Xaṭer ini yesɛeddan lḥadit-agi, cerḥen-tent-id, sfehmen-tent-id, Limam Malik, Limam Aḥmed u ɣiru, d acu d-nnan? تكفي ضربة واحدة. أخذا بظاهر الحديث. Yiwet kan tiyita akka. C'est le geste qui compte, d aya. I wudem-ik, afus-ik. D aya. هذا ما كان. Wwin-d lḥadit, ḥadit Ɛemmar ben Yasir. Walakin Abu Ḥanifa akked Ccafiɛi wwin-d lḥadit wayeḍ. D acu lḥadit? Ḥadit Ddaruqutni-agi. D acu lmeɛna-is? Yenna-yak snat n tiyitiwin. Tamezwarut i wudem-ik, i uqadum-ik, tis snat i ufus-ik. Ad tessiwḍeḍ alamma d dagi. Dagi tura ad d-fetḥeɣ qaws a jmaɛt lxir. Teẓram di lḥayat n Nnabi صلى الله عليه وسلم, ṣṣuḥaba fkan tameẓẓuɣt ad slen i laḥadit. Awalen, mačči akk ṣṣuḥaba slan akk i laḥadit n Nnabi صلى الله عليه وسلم. Illa yiwen si ṣṣuḥaba yesla 1000 laḥadit. 1000 umi yesla, dayen. Llan wigad yeslan 2000. Llan wigad yeslan 3000. Llan wigad yeslan 500. Llan wigad yeslan 10. Kul acu yesla. Matalan, Sayyida Ɛica lmuminin tesla 2210 min laḥadit. 2210. Tesla-yasen i Nnbi صلى الله عليه وسلم. Terwa-ten-id, teḥka-ten-id, wwin-ten-id lɛula ṣṣuḥaba, wwḍen-d armi tura ar ɣur-neɣ di zzman-agi-nneɣ. Subḥan Allah. Mi llan kra n ṣṣuḥaba, balak yesla xemsa neɣ 10, kul yiwen anda, ad naɣ matalan Xaled ben Walid. Laḥadit qlila jiddan i d-yerwa. Qlila jiddan. Netta mecɣul s ḥaǧa uxra, lǧihad u kada. Nnan-d lɛulama, mi ara yeqqar ɛmim, xaṭer d netta i d lqaid lmuslimin di lǧihad, yenna-yak mi ara iruḥ ad iẓẓal s lmujahidin, s yinselmen, ad d-iɣer tiṣurtin timecṭaḥ yerna iɣelleḍ. Timecṭaḥ, قل هو الله أحد، إذا جاء نصر الله، إلى آخره, wa iɣelleḍ. Ur yeḥfiḍ ara Lqur'an kamel. Xaled ben Walid yeḥfeḍ ayen nniḍen. Kul yiwen, كل ميسر لما خلق له. لذلك الصحابة، كما يقول العلماء، الصحابة يتكاملون ولا يتكررون. Ṣṣuḥaba, wa ikemmel wa. Mkul yiwen yesɛa ses caractéristiques, yesɛa ṣṣifat i d-ibanen bariza, banent-d, ḍehrent-d aṭas. Ulac aṣaḥabi i yellan d photocopie wayeḍ. Ṣṣuḥaba mačči d photocopie. Lidalik, yiwen lḥadit n Nnbi صلى الله عليه وسلم, yenna-d fi hada lmewḍuɛ, yenna-d: أرحم أمتي بأمتي أبو بكر. Ulac wi yesɛan ṛṛeḥma ɣef lumma am Abu Bakr Ṣṣeddiq. Mačči lmeɛna-is ṣṣuḥaba wiyaḍ ur sɛin ara ṛṛeḥma ɣef lumma. Xaṭi, tagi d yiwet n ṣṣifat tban-d, tifrar-d. Ikemmel, yenna-d: وأشدهم في دين الله عمر. معروف، شديد في الدين. Yeɛni, lidalik aṭas n lwaqaɛ anda yiwen ad iffeɣ akka, ad as-yini: يا رسول الله، مرني كي أقطع رقبته فلقد نافق. Tukur, ulac deg-s lɛeb. Akka. وأشدهم حياء عثمان. عثمان بن عفان، الرجل الذي تستحي منه الملائكة. Yeɛni, ṣṣifat lḥaya, leḥya tifrar-d fell-as, a lxir a rrbeḥ. Ad nuɣal ar wayeḍ. Yenna-d: وأعلمهم بالحلال والحرام معاذ بن جبل. Ulac wi yeẓran lferq gar leḥlal d leḥram am Muɛad. Mačči lmeɛna-is ṣṣuḥaba ur ẓran ara, abadan, ẓran. Walakin ccɣel am akken ispécialisé, yufrar-d di lmewḍuɛ-agi, am nekkni di lḥayat-nneɣ, asi leflani d afellaḥ. Mi yeṭṭef amger, a lxir a rrbeḥ. Leflani d amaṣut, s tiṭ-is kan i iwezzem. Yesɛa des qualités neɣ des caractéristiques banent-d fell-as. D aya kan. Mačči lmeɛna-is wiyaḍ ur ssinen ara, xaṭi. Daɣen mi d-yenna: وأعلمهم بالحلال والحرام معاذ بن جبل, mačči lmeɛna-is ṣṣuḥaba ur ẓrin ara, walakin yufrar-d. Ad mi d-yenna, yenna-d: وأعلمهم بالفرائض. Lefriḍat. Lxedma n notaire n wass-agi. Wa ixeddem lefriḍat. Mi ara yemmet yiwen, yeǧǧa trika u kada. Ini-as ulac wi yessen lfara'iḍ am Zayd ben Thabit. وأعلمهم بالفرائض زيد بن ثابت. فعلا هو أعلم الصحابة بالفرائض. Wigad yeɣran ɛilm lfara'iḍ ẓran lfatawa n ṣṣaḥabi lǧalil Zayd ben Thabit. Lefriḍat, ixdem-itent. Aywa. Di laxir acu d-yenna? ولكل أمة أمين وأمين هذه الأمة أبو عبيدة عامر بن الجراح. Yefka-yas ṣṣifat n lamana, Allah ibarek. Amin lumma, Abu Ubayda Amir ben Lǧerraḥ. Ayɣer d-nniɣ awal-agi, aytmaten? Bac ad d-iniɣ, ṣṣuḥaba, kullec yeḥfeḍ. Lidalik Imam Malik, asmi s-yenna yiwen si lxulafa, imi yexdem, yumeṛ-it bac ad yexdem Muwaṭṭa, Muwaṭṭa n Imam Malik. Lmuwaṭṭa, iɛǧeb-it, acek-it. Ini-as, ad amreɣ lumma akken ma tella, d taktabt-agi-inek ad tuɣal d la référence. Ccɣel d la loi n yinselmen merra. Wagi d lxalifa i d-ineṭqen. Walakin Imam Malik d amusnaw, yettwali ɣer zdat. Ini-as, إن الصحابة قد تفرقوا في الأمصار. Ini-as, ṣṣuḥaba n Nnbi صلى الله عليه وسلم, kul yiwen anda iruḥ. Wa iruḥ ɣer Maṣer, wa iruḥ ɣer Ccam, wa iruḥ ɣer Lɛiraq, kul yiwen anda iruḥ. Wa yeqqim di Lǧazira Lɛarabiya, وإلى آخره. Ini-as mkul yiwen si ṣṣuḥaba d acu n tmussni i yewwi, d acu n lɛilm n nnubuwa, mirat n nnubuwa i yewwi yid-s. Ṣafi, ulac wara k-yinin wwiɣ akk lmirat i d-yeǧǧa Nnbi صلى الله عليه وسلم di ssunna-ines. Wala waḥed. Ini-as ur sseḍyaqeɣ ara ayen iwesɛen. Tagi d yiwen n ṣṣwab, d yiwen n leɛqel i d-yefka Limam Malik, ad irḍu Rebbi fell-as. La preuve atta dagi. Yella yiwen ṣṣeḥbi i d-yeḥkan belli Nnbi صلى الله عليه وسلم ixdem kan tiyita. Wayeḍ yenna-yak ضربتان. Nekkni akken txedmeḍ yeǧǧuz. Nekkni rabḥin f l'affaire. Tura ma tebɣiḍ ad s-tiyemmeḍ, xdem akka s yiwet. Udem-ik, mbeɛd afus-ik, Allahu akbar. Kulci yefra. Ulac la aqerru-k, la imeẓẓaɣ, la ifassen alamma d da, la iḍarren, la salamat. Ma tebɣiḍ ad txedmeḍ deux fois, xdem deux fois. Normal. Tessawḍeḍ almi d dagi, pas de problème. Teǧǧiḍ-tt kan dagi, pas de problème. Dagi umi qqaren lɛulama جواز تعدد الصواب. Tagi ad tt-id-cerḥeɣ i lxatima, qrib ad fukeɣ, ncallah. Meɛna ur k-yeqqar ara yiwen sens unique. Wagi d abrid, lbaqi akk ur ssufuɣen ara. C'est faux. Llan iberdan i yessufuɣen, mačči kan yiwen. Hata. Ṭayeb, tura, a jmaɛet lxir, ad nruḥ, newweḍ-d lxatima tura. المتيمم الذي يجد الماء. Yiwen iteyemmem, tura ma yella d amuḍin, mkul taẓallit ad iteyemmem alamma yeḥla, ur yezmir ad yessexdem aman. Ma yella yiwen daɣ, aman llan deg yiwen n umkan, aman-nni yella deg-s lxuf, amkan-nni yella deg-s lxuf. Rebbi d: لا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة. Ur ssawaḍet ara iman-nwen, yeɛni, ɣer lmut neɣ lmaḍerra-nwen. Xaṭi. Rebbi yenna-d: وخلق الإنسان ضعيفا. D Rebbi d aɣ-d-ixelqen. Ya Rebbi yenna-d: ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. D netta i ɣ-d-ixelqen, yeẓra amek nella, yeẓra amek ara naggad. إلى آخره. U yenna-d ddin d lyusr, وما جعل عليكم في الدين من حرج. U yenna-d: وخلق الإنسان ضعيفا. والأحاديث umi teslam قبل حين، إلى آخره. Walakin ma yella yiwen, mačči d lehlak, mačči d lxuf, tout simplement, ay ileḥḥu, yewweḍ lweqt n tẓallit, ulac aman. Ulac aman. Neɣ yesɛa cwiya n waman n tissit ara isew. Amek ara yexdem? Est-ce que ad itweḍḍi s waman-nni i yesɛa, ima teṭṭef fad, amek ara yekkes fad? S wakal. Ad ikkes akal, isem-is fad s yiẓra. Amek ara yexdem? Lidalik, ccerɛ yenna-ak ur ttili ara mutaceddid. Ur ttzeyyir ara timsal, هلك المتنطعون. Ur ttceddid ara. Acu d-yenna? Yenna-yak, ad tetteyemmemeḍ, ad teẓẓalleḍ. Walakin, ima yella tuɣeḍ tetteyemmemeḍ, teẓẓulleḍ, mbeɛd tufiḍ aman, qbel ad iffeɣ lweqt n tẓallit. Matalan, idden ccix f 1 neɣ 1:20, mbeɛd kečč aql-ak tinigeḍ, aql-ak d amsafer, amkan anda telliḍ ulac aman, neɣ tesɛiḍ ciṭ n waman akka d-nniɣ, n tissit. Dagi ad tetteyemmemeḍ, ad teẓẓalleḍ. Walakin leǧwahi n 3, mazal iffiɣ lweqt n ṭṭhur. Mazal, di dders wayeḍ, ncallah, ad d-nehder f lawqat, ad nekcem di awqat ṣṣalat ila axiri. Nekfa akk ayen yeɛnan ṭṭahara, ncallah, ass-agi. Alors, dinna, f 3, mazal lweqt n ṭṭhur. Ur ifuk ara, ur iɛedda ara lweqt n ṭṭhur. Tufiḍ aman, ima tufiḍ lɛinṣer, neɣ tufiḍ tala, tufiḍ asif, tufiḍ weẓrac, tufiḍ yiwen ifka-k-d aman bla cceḥḥa. Est-ce que ad tɛiwdeḍ i lwuḍu, ad taɣeḍ lwuḍu, ad tɛiwdeḍ i tẓallit, neɣ ad s-tiniḍ non, nekkini teyemmemeɣ, ẓẓulleɣ, u frat, ur ttɛawadeɣ ara, ukan ad afeɣ lebḥer, ur ttɛawadeɣ ara. Tagi, ad ken-d-ǧawbeɣ s lḥadit. Teḍra, lḥadit-agi yessufeɣ-it Limam Abu Dawud akked Limam An-Nasa'i, عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه, yenna-d: خرج رجلان في سفر. Ffɣen sin si ṣṣuḥaba di zzman n Nnbi صلى الله عليه وسلم, d imsufar. فحضرت الصلاة وليس معهما ماء. Ikcem-d lweqt n tẓallit, ulac aman. Cwiṭ n waman-nni yesɛan tissit kan. فتيمما صعيدا طيبا. Tagi msefhamen fell-as normal. Yeɛni, teyemmemen s wakal, ẓẓullen. Hata. Walakin, qbel ad ifuk lweqt, ثم وجدا الماء في الوقت. Yeɛni qbel ad iɛeddi lweqt n tẓallit ufan aman. Mxallafen. Yiwen deg-sen d acu i yexdem? Yenna-yas nekkini ccɣel tayemmum-nni ccɣel la roue de secours. Tyemmmeɣ parce que ulac aman. Mi tura madam ufiɣ aman, ilaq ad ɛiwdeɣ lwuḍu, u ad ɛiwdeɣ i tẓallit. Akken i yexdem, iɛawed i lwuḍu, iɛawed taẓallit. Ma d wayeḍ, yenna-yas nekkini xaṭi. Mi yekcem lweqt n tẓallit, ṭebbqeɣ Leqran akked ssunna, tyemmmeɣ, ẓẓulleɣ, ur ttɛawadeɣ i lwuḍu, ur ttɛawadeɣ i tẓallit. Kemmlen abrid-nsen. Dagi umi qqaren aytmaten, wagi umi qqaren-as fiqh al-ixtilaf. Mačči d lɛib ma nemxallaf. Lɛib ma nemɣunzu, ad nemyekrah éternel. Tagi d lɛib. Lɛib, mačči d lɛib ma yella nemxallaf di leɛqel, di tmusni, mačči d lɛib. Lɛib ma yella lxilaf-nni iṣubb-d seg uqerru, seg wallaɣ, s ulawen, ad luɣen wulawen. Dagi diri-t. Rrisala-agi i tt-id-sɛeddiɣ, rubbama llan beɛḍ inselmen-nneɣ, ad k-iwali, ad tettẓallaḍ, neɣ temxalafeḍ yid-s deg yiwet n nneqṭa, ad k-yerr d aɛdaw. Akken ad txedmeḍ akka, neɣ ma ulac, xaṭi. Tigad-agi diri-tent, surtout fi lmasail lxilafiya, lidalik lɛulama nnan-d: لا إنكار في مسائل الخلاف. لا إنكار في مسائل الخلاف. Di lmasail lxilafiya ur yecent linkar. Ṣṣuḥaba mxallafen, lɛulama imeqqranen mxallafen, Limam Ibn Taymiya yura-d taktabt, isem-is Rfeɛ Lmalam ɛan A'immat Leɛlam. Ibder-d inak akken ma llan imusnawen, lɛulama n Lislam, الذين استقبلتهم neɣ تلقتهم الأمة بالقبول, yenna-yak uɣalen akk yiwet n ṭṭejra. Ruḥen akk ar yiwet n taɛwint, ar yiwen lɛinṣer, lkitab u ssunna. Hada huwa. Ṣafi, ur ilaq ara, yeɛni, mi nemxalaf di lfiqh, di lmasail lxilafiya, ad nesɛu taɛdawt gar-aneɣ. Sin-agi n ṣṣuḥaba, ad neḥfeḍ fell-asen. Lukan ur sɛin ara lfiqh-agi, din akka ara mfaraqen. Win as-ini, ilaq ad tɛiwdeḍ, am akken ɛawdeɣ nekkini. Wayeḍ as-ini, ur ttɛawad ara, am akken xedmeɣ nekkini. Ad mceččawen, ad mɣunzun, ad msefqaɛen, u ruḥ fru-tt keččini. Mxalafen, kemmlen abrid-nsen normal, almi wwḍen ɣer Nnbi صلى الله عليه وسلم. D acu i sen-yenna? Win akkenni i iɛawden lwuḍu, yetweḍḍa, iɛawed i tẓallit. Ihḍer-as, win akkenni ur nɛawed ara i lwuḍu, win akkenni iteyemmem, iẓẓul faqat. Asmi ufan aman, ur iɛawed ara i lwuḍu, ur iɛawed ara i tẓallit, acu i s-yenna? Yenna-as: keččini, أصبت السنة وأجزأتك صلاتك. Am akka d-tiniḍ, tewwiḍ-tt-id ssunna di la cible exacte. C'est-à-dire, yekcem lweqt n tẓallit, tetteyemmemeḍ, tẓulleḍ, yekfa ccɣel-ik, dayen. أصبت السنة, tewwiḍ-tt-id swaswa, deg wul swaswa, وأجزأتك صلاتك. Yeɛni taẓallit-nni tẓulleḍ, tǧuz, iqbel-itt Ṛebbi, ur s-tettɛawad ara. Yeɛni ذمتك بريئة منها. Ddemma-inek dayen بريئة. لم تكن ذمتك مشغولة بعد ذلك. Dayen. Ṣafi, ma nsell i leǧwab-agi n Nnbi صلى الله عليه وسلم, ṣafi amezwaru ma yella أصاب السنة, laxer أخطأ السنة, wis sin. Ṣafi, laxer wayeḍ atan di la touche, atan yeffeɣ i ubrid. Walakin mi netta yessefreḥ-it, yenna-yas i win akkenni yetyemmem, yeẓẓul, imi ufan aman, yuɣ luḍu, iɛawed i tẓallit, iɛawed i tẓallit, yenna-yas: keččini, لك الأجر مرتين. Tesɛiḍ double lajer. Lajer amezwaru i yewwi s tayemmum akked tẓallit, iɛawed lajer wis sin imi yuɣ luḍu yerna yeẓẓul. D acu ad d-nejbed syagi? جواز تعدد الصواب. Yeɛni iǧuz bac ad yili mačči kan yiwen ṣṣwab, izmer ad yili yiwen ṣṣwab, izmer ad yili sin, izmer ad yili tlata, إلى آخره. Tura, deg wawal ssaliɣ, ar dders wayeḍ, ncallah. Ma tsemḥem-iyi, ترفع الجلسة مباشرة, bac ad truḥem s ixxamen-nwen, n wigad ibeɛden, d ageffur, d adfel, إلى آخره. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.